Direção Nacional de Saúde Pública, Lihusi Ministério da Saúde, terça lorong sanul resing neng fulan fevereiro ne, apresenta resultado demografi survei, hahuhusi tinang rihung rua sanul resing tolu, to rihung rua ruanulu, proporção haturu katak, munisipi tolu komposto husi Ermera Ainaro inclui RAEOA, hotasa ma Nutrisaun Kontinua Áas. Diretora-Geral Prestação de Serviços de Saúde e Ministério da Saúde, Odete da Silva Viegas Chateteng, lihusi Programa Demografi Survey, nebe halau husi Direção de Saúde Público, Nutrisaun nebe halau tiha ona, iha tinang rihung rua sanu resin tolu, to rihung rua ruanulu, resultado haturu katak, proporção ma Nutrisaun na fating resista Áas. Odete Hateteng, halo kedukasaun mag determinante ba inang aman sira, nune ba oing inang sira atu providencia ka foi estado Nutrisaun nebe diak ba sirane familia. Diretores municípios serane hotu, e serão as balhatene katak estado Nutrisaun iha municípios sernia, se na fating haturu, progresso mesmo que se dá o máximo, então, behavior change. Né? E tem a halo, educação, halo parte determinante para inansira, inan aman família sira, a tubele, ba oine, a tubele providencia, gafo, estado de Nutrisaun, mesmo que dia, acessível, liba ser na família. E a Sorin Selog, diretor do Serviço de Saúde do Munisípiu Ermera, Antônio de Deus Fátima, reforça katak esforço nebe Serviço de Saúde do Munisípiu Ermera, hoi instituição relevante sira halau hela esforço ato reduz ma Nutrisaun. Esforço nebe maka Serviço de Saúde do Munisípiu Ermera, o Ministério relevante sira, o instituição relevante sira mos, e o Munisípiu irá nehalau hela esforço para ato bele reduz taxa malnutrisaun. Maibe na realidade tahu toto atene katak Ermera ne populasaun bot. Entau ni tahare katak populasaun ne sempre aumente iha tinang bat tinang. Ida ne mos sai hanesan faktor ida para atubele amosumos malnutrisaun iha munisipi ida ne. Tuir dados demografi survei husi Ministério da Saúde hatudu katak, survei demografi badala rua husi tinang rihung rua sanu resin tolu, to rihung rua rua nulu, prevalensia stantin ba iha munisipi sira, Ermera neng nulu resin tolu pontu hat persentu, Ainaro neng nulu pontu tolu persentu, no ikusi lima nulu resin hitu pontu ida persentu. Efizenya Babu, Lamberto da Silva, GMN.